Insung Maicham, September tarik 5. A thupi: Pathian biakna kikhop. Changtel: Hebrai bung 10 chang 25. Mi khenkhatte gual in i kikhopnateu haisan lo in, kitil hattua chiat hitiu. Ni chu a nai tai ti la hiat ua leh, kitil hat tau in. Tum lam, sapgam lam ah khun kikhawm ding mi a tawm ma ma zing tau a, khanglai pawl diak diak kikhawm le um ta mang lo hi dan ahi tau. Khristian i hung hiu ah kipat kum 100 i hung ting nung ua hin, ei u le kikhop di ngaisak lo leh kikhop gua mang lo i hung um ziang tau a, tum lamte a gen gual mai ua, kikhawm ding mi um thulim lo hun i hung nei khâk diu thil lo um tak ahi. I kikhopnau ua hin kuama dang â ding ah kikhawm i hi puau a, eimau â ding ah taksa leh thagau ah damna i nei theina ding ua kikhawm i hiu. Khenkhat chun khoi tak mun ah le Pathian a biak thei hi ti suanlam hi kikhop lona ding suanlam in i mang sek ua. Amavang kikhawm peilote hi mun dang ah le Pathian pawl pei tak takte ahi diu ginchâk ah um lo tak ahiu. Pathian biakna kikhop lulna hechiante chun khatvei to va kikhop theilo na tiang le da um a sa zaw sek uh ahi. Sam ziaktu inle Pathian biakin kêlkot ah ni khat um chu mun dang ah kum 1000 um sâng in a pha zawi a ti hial ahi. COVID-19 ziak ah tha tamtak kikhawm theilo in i um ua, a lunghel um ma ma ta ahi. Pathian biakna la sak khawmte leh Pathian thu ngaitha haw lul dan i hetthiam khawlaw zaw tau ahi. Pathian biakna kikhop peilo leh a la haisan hial ta le um ziang maleu, ei un vang i hâtnau tuinau ahi ti hin kisahattua sêm sêm zing hitiu.